Bâ, ma' ta' tèdung bâ'na. Ta' ngèdhâ abdhina. Loh, ko' jhâ' adu'aaghi bâ'na. Dâ' na', ènom, na', sakonè'. Cerdas. Èpaghemmet kopina kèya dâ' sakalè. Ya Allah, ma' èpatotok, Cong. Mellè cerdas kèya. Colo'na ma' cerdas, bâ. Engko' mèlo sa'arra malolo mon ngarèna. Rogi malolo. Molè. Jhâ' ngèco'an, na'. Pesantren rajâ tolana, na'. Jhârum sè èkèco', jhârân molè, na'. Tolan pesantren rajâ. Kèng coma mon terro pènter alèm pagghun kodhu asakola. Al-ilmu bit-ta'allum la bin-nasab. Ilmu hanya bisa diperoleh dengan proses belajar, bukan karena faktor keturunan. Makè ana'na kèyaè mon ta' ajhâr ghendheng. Makè ana'na jenderal ta' sakola, ta' kèra dhâddhi hansip kan. Ollè dimma sapatu mon ta' sakola. Mangkana tong-ontong sampèyan, kalau di Sumenep itu luar biasa lembaga pendidikan keagamaan, TPQ bâdâ, madrasah diniyah bâdâ, bân asokkor masyarakat Lumbia semma' ka pondok pesantren besar neng è ghulu'-ghulu' nèka. Napa gini? Ghulâ neng pondok pesantren Lati marè, baru saja ghulâ pidato di Lubangsa. Rajâ pesantren. Ontong mon bi' bâdâ kèyaè sè endâ' morok ana'na sampèyan. Alhamdulillah. Ghulâ bâ'-jhubâ' nganè ka kèyaè. Ma' èngghi nènga' sè ta' yakin jâ' ghulâ kèyaè. Masa engko' dâteng dâ' enna' ghellâ', "Iyâ la, iyâ, iyâ," èko. È soko dârâ apa ko' dâteng ka dâ' enna'? Duh, ma' cè' bânnya' nongghu, yâ. Para hadir, para rabu sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi. Coba la, mon ghi' bâdâ kèyaè endâ' morok ka ana'na sampèyan, alhamdulillah. Kenapa? Sè wajib macerdas eppa' bân embu'na dhibi'. "Wa ayyu'allimahul kitaba idza aqala." Macerdas ana', mapènter ana', tanggung jawab orèng towa. Sè aghâbây sampèyan, sè nyaman sampèyan. Ma' sè la mapènter èbâghi ka kèyaè. Dhâghâr biru kèyaè, morok. Sampèyan kala' arojhâk, ko'-roko'an sè lakè'. Sè la cerdas ollè sataon, 2 taon ana', 6 taon alèm, èkonè'è pas. Sè ana'na sè pènter èberri' sè ghendheng polè kèyaè. Iyâ ta' rè-marè la kon kèyaè. Ghi' napa bhunten? Ghulâ kèyaè. Macerdas ana' dhibi' rèpot, mapènter ana' dhibi' rèpot, ana'na tatangghâ ètompo'i bengko. Mane jhâ' la-mellèr dhâri bengko mè' ètompo'i bengko. Kan bânnya' kèyaè stroke ghi' dâ-ngodâ, yâ, nga'? Mon ta' bhâr-sabbhâr bubar pesantren, Pak. Ongghuwân, ollè apa nompo' santrè? Mon tèghâr 400, 1000, 2000 santrè, bârâmpa ghembreng kemmèna bhender? Masa' paju kemmèna santrè? Mon ta' kèng nyarè ridhâna Allah, jhâ' bâu entar ka dâlemma kèyaèna ka man-dhâmman. Laèn kento'na santrè ghi'. Terro ghedder bo'-tempo'na pesantren. Ghi' napa bhunten? Iyâ, mon santrè konana ta'zim. Doktrin rèng towa mapan. Enga', Cong, nyarè barokah ka pesantren, yâ. Mon konana, bânnè nyarè cerdas. Jhâ' alabânan ka ghuru, jhâ' lang-cangkolang ka kèyaèna. Enga', sakonè' èlmona kon manfaat, jhâ' insyaallah bân sukses molè. Jhâ' ngèco'an, na'. Pesantren rajâ tolana, na'. Jhârum sè èkèco', jhârân molè, na'. Tolan pesantren rajâ. Tako' mon konana. Ca'-oca' konana jiyâ sakonè' kèng mantep ka ana'. Ghi' napa bhunten? Ghulâ è compo' bânnya' kan pao è adâ'na masjid. È budiyân bânnya' pondhuk, è Pondhuk Putri nèka rambutan. Sampè' ra-mèra èbungka. Sa'-massa' èbungka pao, sèttongnga tadâ' sè èlang, Pak. Kenapa? Kejujuran santri di masa lalu bisa dipertaruhkan. Mangkèn ghulâ sè dhingghiyâ. 5 taon ghulâ mangkèn ta' molong pao sakalè, Pak. Ma' pas ta' padâ sè dhingghiyâ. Rombongan naè' ka attas pao. Sap-nyapsap tè santrè. Bâdâ sè nyambi bujâ, pettès. Ghemmet bân bâng-ghembâng adâ' sakalè. Jhâ' tatemmo bân ghulâ dâ' tako'na santrè. Èentarè, "Toron, Cong, toron! Ma' èkarojhâk, Cong. Jhâ' ghellâ'ân, saè, kacolo'na saè bân kong." Ma' kèyaè ta' pamèlo sakalè molaè ri'-bâri'na. Sala dâ' iyâ molok cè' rèpot, ya Allah. Alif, ba, ta, sa. Makhraj cara melafadzkan sulit mon ghi' kènè'. Sa, na', sa, mon ghi' kènè'. Ca', Sa', ecca'. Èghighiri. Molè rowa, ta' abâli polè jâ. Ta' èghighiri. Oh, masyaallah. Enga' dhingngaghi ajâm, na'. Su, su, sa'. Tekka'aghi, pas. Ujung lidah di langit-langit tenggorokan. Sa', tekka'aghi, Cong. Tekka'aghi ongghu. Sa', bagus, kèng copan nempes ka mowa bânnya'. Iyâ, mon kasorang, mon kalèma'. Kan tegger becca dâ' kèyaè nèka. Sot, na', sot, cot. Sot, cot. To', tot. Baca pas, cotot. È dimma bâdâ Qur'an cotot? Nangès kèyaè entar ka masjid, lem-malem adu'aaghi santrè. "Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa. Nafilatan laka asa ayyab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda." Kol 1 berangkat ka masjid, kèyaè. Èangka' tanang kèyaè adu'aaghi santrèna. Acerrèng kèyaè, "Ya Allah, pateppa'aghi colo'na santrè bâdân kaulâ, ya Allah. Cot malolo colo'na, ya Allah. Samalem bhenteng ta' tèdung, kèyaè. Ra'-para' subuh kotondu'." Demi mempertahankan waktu yang mustajabah, aghâbây kopi, kèyaè, untuk mempertahankan ta' ngèdhing. Mangkana kopi marè kaghâbây, dâteng sè ngoca' cot. Bâ, ma' ta' tèdung bâ'na? Ta' ngèdhing abdhina. Loh, ko' cè' adu'aaghi bâ'na. Dâ', na', ènom, na', sakonè'. Cerdasa. Èpaghemmet kopina kèyaè dâ' sakalè. Ya Allah, ma' èpatotok, Cong. Malè cerdas, kèyaè. Colo'na ma' cerdas, bâ. Engko' mèlo sa'arra malolo mon ngarèna. Rogi malolo. Kalagghun nètès polè, sot. Cot. Ada. Ngambi' sè ghellâs, cot, na'. Sot, cot. To', tot. Baca, bah, cotot polè. Mangkana ollè sataon 2 taon, 3 taon 4 taon, pas pènter ngimamin. Berkat perjuangan ustad dan para sala ngimamin, Allahu Akbar. Sennengnga bapa'na, "Ya Allah, la tao ngimami tang ana'." Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Senneng ta' senneng? Mon andi' manto pas tao ngajhi, senneng ta' senneng? Èbhu, mon andi' lakè pas tao ngajhi, senneng ta' senneng? Sè palèng pelengngen mon pas andi' lakè, sala soro ngimamin, pas nèkkang. Astagfirullahaladzim. Pas nèkkang. Bâdâ sè dâ' iyâ. Bâdâ sè dâ' iyâ, Pak. Rapet ètampè nga' rè. Ghuwâ. Mon nyepo' angèn, abâs. Kèra sè nongngeppa bhâjâng. Praktek takbir, ayo, ngabâs. Praktek salat. "Man ahabba sunnati faqad ahabbani." Siapa orang yang senang sunnahku, kata Nabi, dia berarti mencintai aku. "Wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Mon orèng jârèya senneng ka engko', dhâbuna Kanjeng Nabi, pastikan dia akan bersamaku di surganya Allah. Apa sunnah itu? Ma udhifa ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam, qaulan au fi'lan au taqrir. Segala sesuatu yang disandarkan kepada Nabi, baik berupa perkataan Nabi, perbuatan Nabi, penetapan hukum Nabi, kita bicarakan malam ini. Agar masyarakat Islam paham terhadap perjuangan Nabi dan perilaku Nabi, agar kita semakin cinta kepada Rasulullah. Inilah maulid, bentuk kecintaan kita kepada Rasulullah. Abâs, praktek takbir. Ngenalè sè budi, ngenalè. Ghulâ takbira. Praktek salat, ngenalè, Bu. Bânnè neggu' mik, nga' rè rèng asolat bânnè. Sampèyan ma' ngabâs mik ka malolo molaè ghellâ'. Dhâggi' lagghu' nyambi mik kabbhi sampèyan. Ta' osa. Kanjeng Nabi mon atakbir, ketinggian tangan ibu jari rè loros dengan kedua daun telinga. Dhâddhi mon atakbir, Allah. Nah, mon ètarè' ka budi, jempolla ghân kopèng. Allahu Akbar. Pergelangan tangan kiri dipegang oleh tangan kanan, posisi di dada. Sederhana, kan, ghi? Obâ sè ta' padâ. Sè cè' nèkanga. Arapa? Cè' ta' carok bân malaèkat. Ma' tèghâr masang kuda-kuda nga'. Allah. Arè tèngghi ghâllu manga' rè. Ada yang terlalu enjoy. Bâdâ sè santai ghâllu. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamid. Allahu Akbar. Can malaèkat mon cè' lapar ma' ta' ngakan kadhu'. Sè palèng bâlengngen mon andi' manto, bâ, ta' tao atakbir. Imam jong, "Ghibâ." Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Can emban, "Ya Allah, ma' teppa' ka rèng Jepang tang manto rè." Mon sak-rosak ngajhi rowa jhâ' ngimami. Syarat menjadi imam menurut kitab Ihya Ulumuddin, karangan Al-Alim, Al-Allamah, Al-Arif Billah, Imam Abu Hamid bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, aqra ditempatkan di posisi pertama. Dhâddhi sè bhâghus bâca'anna dhâddhi imam. Bit tajwid, ada nada panjang pendeknya ayat. Fasih, ra, za, shin, qaf, shad, dha. Jelas? Kalau al-mukhil bil ma'na, la, ra teppa' ka ghin, jhâ' dhâddhi imam. Ar-Rahmanir-Rahim. Ghâliyâ ma'mum ngèdingngaghi. Akhirus dur. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Can ma'mum ancor, pas. Bânnè amin ancor-ancor. Mangkana dâ' remma, Bu, torè diwa'aghi dhisa neng Rombia dinna' rèya, torè èparèng dhisa sè makmur. Lèbât Maulid Nabi, masyarakatta aman. Pejabat bagus ka ra'yat. Sè soghi lambâ' ka sè mèskèn. Sè mèskèn mapan du'ana ka pejabat bân sè soghi, insyaallah èparèngè menjadi desa baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, negeri, desa yang bangunannya luar biasa, cuma juga mendapatkan maghfirah dan barokah dari Allah. Amin ya rabbal. Ngèrèng maca la ilaha illallah. Mudah-mudahan sesepuh sè andi' bhâbhâdhân dhisa Rombia sadhâjâna moghâ-moghâ mèlowa ghânjhârânna molod malem mangkèn. Akan mendapatkan maghfirah dari Allah. Amin. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Sareng, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur. Bu' Tèngghi rèya, moghâ-moghâ, Bu' Tèngghi kan dhâggi'. Karna Pak Tèngghina pon dua kali periode. Mangkèn Bu' Tèngghi dhâddhi kan? Kita èlantik nèka mangkèn. Moghâ-moghâ sampè' pelantikan jadi pejabat, ter èpaamanah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masyarakat dinna' kabbhi sè serret rejhekkè ter èpaghâmpang. Pola bâdâ sè sakè', moghâ-moghâ ter èpabârâsa bân Allah.